Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi Tuʻapulelulu ʻaho 16 ko ia ʻo e māhina ko Siulai. Toʻo ia mei he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, pe ko e tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, vahe hono 28, veesi 4, 5 pea mo e 6. Tohi Ngāue, vahe 28, veesi 4, 5 pea mo e 6, pehē hono fakalea: Pea kuo mamata ʻa e kakai muli ki he manu ʻoku tāupe ʻi hono nima, ne nau fepeheʻaki kiate kinautolu, Ko e moʻoni ko e fakapō ʻa e tangata ni. Pea kuo hao ia mei he tahi, ka ʻoku ʻikai tuku ia ʻi he houhau ke ne moʻui. Pea tupeʻi ʻe ia ʻa e manu ki he afi, pea naʻe ʻikai ongoʻi ʻe ia ha kovi. Ka naʻa nau ʻamanaki ki heʻene pupula, pe tō hifo ʻo mate fakafokifā pē. Pea kuo nau siosio ʻo fuoloa, ka ʻikai mamata ki ha kovi kuo hoko kiate ia. Pea liliu honau loto ʻo nau pehē, Tā ko e ʻOtua ia. Kaveinga ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni ʻoku pehē, Tupeʻi ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tāupe ʻi ho nima, tupeʻi ia. Pea ke hoko atu hoʻo fononga, he ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko e vahe hono 28 ko e talanoa ki he fononga ko ē ʻa Paula ke ʻalu ko ia ki Loma, te ke toki maʻu ia mei he vahe 27, ʻi hoʻo lau haʻu ki he vahe hono 28. Nau fononga mai he vaka pea tō mai e fuʻu matangi, ʻo ne haveki ʻa e vaka ʻo nau tēkina atu he ʻōseni, ʻo nau hake atu he kiʻi motu ko ē ʻoku ui ko Melita. Ko ʻenau hake atu ko e faʻahitaʻu momoko ia, pea hake atu ʻa Paula pea mo e niʻihi ko ē ʻo e kau pōpula pea mo e kau sela. Pea nau ō atu ʻo tafu ʻa e afi pea nau mumū ai ke nau māfana he faʻahitaʻu momoko. Fakafokifā pē kuo puna mai e ngata ia pea mei he afi, ʻo tāupe he nima ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea ko e veesi ia naʻa tau lau he ʻaho ni, veesi 4, 5 mo e 6, tohi Ngāue vahe hono 28. Pea hanga ʻe Paula ʻo tupeʻi fakafoki ʻa e ngata ki he loto afi. Pea sio ʻa e kakai ko ia ʻo e motu, pea nau pehē, Mani ko e siana ni ʻoku ʻi ai pē hia fakamalaʻia. Ko e hao mai ē pea mei he ʻōseni, ko e mālohi ʻenau moʻui, ko eni ʻoku toe puna mai ʻa e ngata ki hono nima, ʻa ia ʻoku tuli mui pē ai ʻa e faingataʻa ʻo e fakatuʻutāmaki. Matamata ko e siana, ko e siana fakapō pē naʻe ʻi ai haʻane meʻa naʻa ne fai. Ne tupeʻi. Pea nau siosio pē, taimi siʻi pē, kuo nau fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke pupula ha meʻa ē, pe ʻoku ʻikai ke takaʻuli, ke mahino ʻoku kona pe tō mate. Fuoloa siʻi pē kuo toe liliu ʻenau lau. Nau pehē, ʻOiauē, tā ko e siana ni ia ko e ʻOtua ia. Ko e kiʻi fakaʻamu ke kiʻi fakatokangaʻi ange foʻi moʻoni heʻetau vakai ki he talanoa ko eni. Ko e puna mai ʻa e ngata pea mei he afi. ʻOku hahamolofia ke hoko ha meʻa pehē, he puna mai ʻa e ngata pea mei he afi. Kapau te ke kiʻi foki ki he tohi ʻa Sēnesi, ʻoku ʻalu pē ʻo ʻasi mai ʻa e ngata ʻi he ngoueʻanga. ʻI he lau ʻa e kau mataotao he Tohi Tapu, ʻoku hahamolofia ke ʻasi mai ha ngata he ngoueʻanga. Ko e ngata ʻoku ʻasi he vao, tā ka ʻoku fakafokifā ʻene ʻasi mai he ngoueʻanga. Pea ʻoku ʻi ai e fakatokanga ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku mahuʻinga ke ke tokangaʻi ho kiʻi ngoueʻanga, he ko e kiʻi ngoueʻanga fakaʻofoʻofa ʻaʻau. Tō atu hoʻo tō e matalaʻi ʻakau pea mo e tō e ngaahi ʻakau kehekehe. Fakaʻofoʻofa ho kiʻi ngoueʻanga. Ka ʻoku mahuʻinga ke ke tokanga he ʻohovale pē ʻoku ʻasi mai e ngata ia. Ko e kiʻi fāmili, ko e kiʻi fāmili fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku fakaʻamu ke ke mātuʻaki tokanga ki ho fāmili, he ʻohovale pē ʻoku ʻasi mai e ngata he kiʻi fāmili ko ia. Ko e siasi, ko e siasi fakaʻofoʻofa moʻoni, siasi tāpuaki. Ka ʻoku ou kiʻi fakatokanga atu pē kiate koe ke ke tokangaʻi e siasi, he ʻohovale pē ʻoku ʻasi mai e ngata he feituʻu naʻe ʻikai totonu ke ʻasi mai e ngata. Mumū he afi. Ko e afi, ko e māfana, ko e afi, ko e taipe ia ʻa e ngaahi laumālie māʻoniʻoni. ʻI he lotolotonga ʻo e afi mo e māfana. Tō ha fuʻu fakaakeake. Lolotonga ʻetau māfana mo ʻetau vela, ʻasi mai e ngata ia ai. Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he kuonga fakaʻosi ko eni, ʻasi mai e ngata ia ai. Kapau te ke lau e tohi ʻa Ngāue, tō e fakaakeake, ʻohovale pē kuo ʻasi mai ʻa ʻAnanaia mo Sāfaila, ʻa e foʻi meʻa. Ko e hū ia ʻa e ngata he uhouhonga e afi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ngāue ʻa e ʻOtua hono Laumālie. Ka ʻoku mahuʻinga ke ke toe tokanga, tokanga ki he kulupu, tokanga ki he siasi, tokanga ki hoʻo moʻui, pea tokanga ki he fāmili. He neongo ʻene fakaʻofoʻofa e ngoueʻanga, pea mo ʻetau māfana he afi, ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua hono Laumālie, ʻohovale pē kuo ʻasi mai e ngata. Puna mai e ngata ʻo tāupe he nima ʻo e ʻaposetolo ko Paula. Pea hanga ʻe Paula ʻo tupeʻi. Ko e faʻahinga ngata ko eni ko e ngata huhu kona ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ʻoku nau natula ke nau ofi mai ki he taimi māfana ko ē ʻa e afi, pea ʻoku malava ke nau faʻa haʻu pē mei ai e faʻahinga ngata ko eni. Fakatokangaʻi ange ʻoku tau fiemaʻu e māfana pea mo e afi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku toe ʻoho pē ai e tēvolo ʻi he taimi tatau pē ʻoku hoko ai ha fakaakeake mo e ngāue ʻa e Laumālie. Ko e taimi naʻe puna mai e ngata ko eni ʻo tāupe he nima ko ē ʻo e ʻaposetolo ko Paula, naʻe observe, naʻe siofi ʻe he kiʻi kakai ko ē ʻo e motu. Pea ko ʻenau siofi foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. Ko e meʻa eni naʻa nau siofi ko ia ʻi he moʻui ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Naʻa nau siofi haʻane pupula, naʻa ne siofi ha takaʻuli, naʻa ne siofi ha tō ʻa Paula ki lalo mate. Foʻi meʻa ʻe tolu. Ko e taimi ʻoku puna mai e ngata ke huhū, ʻoku nau siofi e meʻa ko eni, ʻuluaki, ʻe pupula, ko hono ua ʻe takaʻuli, pea ko hono tolu ʻe tō ki lalo mate. Lolotonga pē ʻenau sio, ʻikai ha meʻa ʻe hoko. ʻIkai ha meʻa, he naʻe ʻosi hanga ʻe Paula hā, ʻo tupeʻi atu e ngata ke toe fakafoki atu ki he afi ko ia, ʻo mate ai pē ia ai. Kiʻi fakatokangaʻi ange e foʻi moʻoni ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻalu atu ki ha ʻapi, ʻo vale pē ʻo ʻalu ki he shopping, tangi mo ha taha, pe ʻoku text atu ha taha kiate koe, pe ʻoku tā telefoni ha taha ki homou ʻapi, pe ʻoku Facebook atu ha taha, inbox atu kiate koe. ʻOku ne ʻalu atu ʻo ʻoatu kiate koe ha foʻi talanoa taʻeikuna. Ko ha lau pe ko ha talanoa kovi, mo talanoa tukuhifo. Ko e taimi ʻoku huhu ai e ngata. Tau pehē pē ʻoku ke ʻalu atu ha ʻapi, ko e hū atu pē ki ʻapi, ha tokotaha ko ia ʻi he ʻapi, ʻo ʻomai ha foʻi talanoa kiate koe. Ko e foʻi talanoa kovi ʻo kau kiate koe. Tau pehē pē ha taha pehē, Pasi, talamai e meʻa, ko hoʻo foʻi pule taha ʻi he ʻaho Sāpate, ko e foʻi pule taha mei he garage sale, ka ke talamai ʻe koe, ko e vala naʻa ke ʻalu ʻo kumi he faama. Sa, ko e foʻi huhu ngata ko ia, kapau te ke taʻetokanga. Kapau te ke taʻetokanga, ko e meʻa ʻe hoko, te ke pupula, te ke takaʻuli, te ke mate. ʻOku ʻi ai e taimi ko ē, tau kovi mai ha meʻa ko ē ki ha taha, ē, taimi ʻalu ki he shopping, ha taha, ʻai mai ha kiʻi foʻi talanoa, pe ko ha meʻa naʻe hoko pē, fakahoko atu kiate koe, ko e taimi ʻoku tau kovi kiate koe, ke hanga, ke fakatokangaʻi e kalasi ni ʻoku hanga ʻo pupula, pe ʻoku hanga ʻo takaʻuli, e kalasi ni ʻoku tete pē ki he mata ʻoku hanga ʻo faikehe. Tau tō mai e ngaahi lea. Manatuʻi ko e mate, mate leva ho vahangata ʻi he ʻOtua. Mate leva e maama, mate mo e meesi, mate mo e kelesi. Tau tō mai leva e lea ni ʻo masiʻi. Tau helaʻia he lotu, ē, ke tuku feinga meʻa ko eni. Faifai kātoa, ē, hō mai e ngaahi lea. Pehē mai e tokotaha ni, masiʻi, ē, ko e feinga meʻa eni ko ē ʻoku matalili ai, ē. Faifai pē toe, ē, tui hoku pūloa, ko e tō mai e ngaahi lea ko e mate foki ia. Manatuʻi kamata he hā, pupula, kuo ke takaʻuli, kuo ke mate. Ko e taʻetokanga he ko e natula meʻa ko e ngata ko e huhu kona. Feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ki ai, huhu atu e ngata kiate koe. ʻI he ngaahi ʻātakai kehekehe. Shopping, ko e ʻalu ki ha fāmili, tā ha taha kiate koe. Mātuʻaki tokanga ʻaupito, he ʻoku puna mai e ngata. Sio ki he founga naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Naʻa ne tupeʻi ʻe ia e meʻa ko ia. Naʻa ne tupeʻi ʻe ia e meʻa ko ia. Naʻa nau ʻuluaki pehē ʻe he kakai ko ia ʻo e kolo, ko Paula ko e hā, ko e malaʻia, ko e tangata fakapō. He ʻoku tuli mui pē fakatuʻutāmaki ʻiate ia. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke pupula, pe takaʻuli, pe mate, nau lau toe tafoki ʻo hā, ʻo nau pehē ko e hā, ko e ʻOtua. Kiʻi fanongo mai kātoa kiate koe. Ko e taimi ʻoku hoko mai ha talanoa kovi kiate koe, pe huhu ai koe he ngata ha faʻahinga meʻa ʻi he ʻātakai, pea ʻikai ke ke pupula, pe takaʻuli, pe mate, ʻoku tafoki e kakai ʻo nau hā, ʻo nau pehē, tā ko koe ko e ʻOtua. Naʻa nau ʻuluaki tala kimuʻa ko koe ko e malaʻia, ko e tangata fakapō, ko e hā fua. Kae kehe ʻenau talanoa ko e hā, how you respond. Ko e taimi ko ē ʻoku ke respond ai ki he ʻātakai e huhu ngata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema, ʻoku kei suiti pē. Taimi ʻoku tau mai ha ongoongo kovi, ongoongo taʻeikuna kau kiate koe, ʻoku ke pehē, haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ki he kau meʻa ko e tāpuni mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku ke respond ai ki he lelei ki he kovi, ko e meʻa ʻoku pehē ai koe he tokolahi, tā ko koe ko e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku respond ai koe ha taha ki he kovi ʻaki e kovi, pupula, takaʻuli pea mate, tā ʻoku ʻikai ko e ʻOtua koe ia. Ka ʻoku tau hoko foki hangē ko e ʻOtua. Faʻahinga natula pe ko e nature ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau konā vave he taimi ʻoku ʻomai ai e meʻa ʻoku konā. Hanga ʻe Paula ʻo tupeʻi atu ʻanai. Pea ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke tau fai ʻe kaungā Kalisitiane. Tupeʻi. Ko e hā e kiʻi ongoongo ʻoku haʻu, ko e hā e veve, ko e hā e ngaahi talanoa ʻoku taʻeikuna, ʻoku ne tukuhifo hoʻo moʻui. Hey, shake it off. Tupeʻi ia ʻe koe. Ko e fakaveve, ko e fakamamafa, hoko atu hoʻo fononga ʻau ia. Fakatokangaʻi ange, tupeʻi ʻe Paula, mate ai, kei sai pē ʻa Paula ia. ʻOmi leva e kakai e kolo, nau ō mai mo e fuʻu koloa mo nau fakaʻapaʻapa. ʻE tokaʻi koe pe fakaʻapaʻapaʻi koe he society, ko e how you respond ki he ngata naʻa ne puke koe ho nima. Hoko atu ʻa Paula, ʻo aʻu ki Loma, pea hiki ai ʻe Paula ʻipiseli ʻe fā. Hiki ʻe Paula ai ʻa ʻEfesō, Filipai, Kolose mo Filimone, te Filimone. Tohi ʻe fā, hiki ia mei he pilīsone. Fakatokangaʻi ange, puna mai e ngata ʻo taupe he nima, ko e fehuʻi, ka meʻa ke taupe he vaʻe, pe taupe he sino, taupe he nima, he ko e nima ʻoku fai ʻaki e ngāue, ko e nima ʻoku fai ʻaki e tohi. ʻOsi ʻilo pē he ngata, ʻe aʻu ʻa Paula ki Loma ʻe hoko ko e tāpuaki. Taupe he nima ke huhu ke hā, ke mate ʻa Paula, ke ʻoua naʻa ne hiki fuʻu ʻipiseli ʻe fā ko eni. ʻEfesō, Filipai, Kolose, pea mo Filimone. ʻA ia ʻoku ke lolotonga lau he ʻaho ni hoko ko e tāpuaki. ʻOhofi he tēvolo hoʻo moʻui ʻo taupe ngata, Ko e feinga ʻa e tēvolo ke ʻoua naʻa ke aʻu ki he taumuʻa, ki he purpose ʻa e ʻOtua. Selemaia 29:11, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou ʻilo e palani kiate koe. Ko e palani ki he lelei, ʻikai ko e palani ki ha kovi. Ko e palani te u ʻoatu kiate koe e koloa, kahaʻu mo e tuʻumālie, pea mo e ʻamanaki hoʻo moʻui. ʻOsi ʻilo ʻe he tēvolo te ke aʻu ki Loma ʻi he hoko e tāpuaki, te ke tohi ʻa e ʻipiseli ʻe fā, pea taupe e tēvolo ʻa e ngata he nima ke hā, ke fakangata ke ʻoua naʻa ke fai ha meʻa. ʻOku ʻi ai e siasi, ʻoku ʻi ai e palani, ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua, te ke hoko ko e faifekau, te ke fokotuʻu e ngāue. Te ke fai meʻa lahi, te ke fai meʻa lava. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku puna e ngata mei he afi ʻo taupe ʻiate koe. Ko ʻene feinga ke tāmateʻi hoʻo moʻui, ke ʻoua naʻa fakakakato e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. Ka ke fanongo mai kau tala atu kiate koe hotau fekau ʻaho ni, tupeʻi ia. Tupeʻi ia tokoua tuofefine, tupeʻi ʻe koe ko e hā e fanga kiʻi fakamamafa, ko e hā e efu, ko e hā e kiʻi talanoa, ko e hā e meʻa ʻoku hoko he moʻui fakakalisitiane, tatau pē he moʻui mo e fāmili mo e siasi, just shake it off. Tupeʻi, fakafoki ʻe koe e ngata. Ko e kamata pē ke pehē ha taha, te u tala atu kiate koe ki he foʻi ongoongo ni, pehē mai, ʻA, kapau ko e ongoongo kovi, tupeʻi ʻiate koe. Tupeʻi kei taimi, ʻoua te ke tuku ke ʻosi kotoa mai he taupe ngata, pea te ke fiu ko hono feinga ke toʻo atu. Ko ʻene toʻo hake pē, te mata mai. Siʻi hanga meʻa tau mai ke. Tā kātaki fakamolemole, kapau ko e ongoongo kovi, kātaki, tupeʻi ʻiate koe. Tupeʻi kei taimi, tupeʻi ʻa e talanoa, ʻa e veve, ʻa e fakamamafa, ʻa e efu kotoa pē ʻoku tau mai hoʻo moʻui. He te ne fakaʻapulu hoʻo fononga ʻi he moʻui fakakalisitiane. Naʻe aʻu ʻa Paula ki Loma. Naʻa ne hiki ʻa e ʻipiseli ʻe fā ko eni. Koeʻuhi pē, he naʻa ne tupeʻi ʻa e ngata naʻe taupe he motu ko Melita. He ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Tupeʻi, kae hoko atu hoʻo fononga he moʻui fakakalisitiane. He ʻoku ʻi ai e meʻa lelei ʻoku tali mai he kahaʻu kiate koe. ʻOku ʻi ai e tāpuaki, ʻoku ʻi ai e monūʻia ʻoku tali mai he kahaʻu kiate koe. Ka kapau he ʻikai te ke tupeʻi, ʻe taupe e ngata te ne huhu koe. Te ke pupula, te ke takaʻuli, te ke mate. Pea te ke mate, ʻoku teʻeki ke aʻusia e palani pea mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ka huhu koe ha ngata, ʻoku ʻi ai e mālohi he Laumālie ke ne tekeʻi ki tuʻa e kona kotoa pē. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻoku hangē ko e ʻolokaholika, ē? Ko ʻene kiʻi lave atu pē ha meʻa kuo kamata ʻene hēhēʻia ʻana ia. Pea ʻoku ʻi ai e kau kalasi ʻe tokolahi, ē, ʻoku hangē ko e ʻolokaholika. Ke ʻalomālie pē meʻa kātoa. Ko ʻene tau ko e meʻa sati ko takaʻuli ia, ko hangē ko tete sati he mata hono faikehe ia. Ko ia, tupeʻi ia koe, ko e veve ia. Kapau he te ke taʻetokanga ki he puna mai e ngata, ʻo huhu koe. Tau fakatalo pē ko e ngata he ʻaho kotoa pē. Fonongaʻanga mo e ngāue, mo e siasi, ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko mai pē. Ka ke tupeʻi pē koe, pea hoko atu hoʻo fononga he moʻui ki he ʻEiki. He ko e palani, mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Tamai, ʻoku ou lotu ia ki he ʻAfiona. Tāpuekina muʻa ho kakai, ʻi ai ha tokotaha kuo piki ai ha ngata, tupeʻi ʻOtua Māfimafi, ko e veve pē ia ʻi he fonongaʻanga, ka mau hoko atu muʻa ʻemau fononga ki he palani mo e taumuʻa ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. ʻI he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui.